D acu-tt, d acu-tt, wissen ma wen-d-iniɣ. D acu-tt, d acu-tt, mi kfiɣ, a wen-d-iniɣ. D kemm i d ticraḍ iɣallen n yemma, hemjen-k am wiyaḍ, tedda-yasen di neqma, di ṣṣura-s twecmeḍ, tḥerz-ikem di lḥerma. D kemm i d tamezwarut i s i d-yenṭeq yimi-w, d kemm i d taneggarut ara yagi lxaṭer-iw, d kemm i d taɣbalut yefkan afud i tudert-iw. Yes-m i tluɛa yemma di dduḥ, d kemm i ɛucreɣ wasmi lliɣ d amecṭuḥ, yes-m ara nazɛeɣ asmi ara yeffeɣ ṛṛuḥ. Setti, nekk, gma, weltma. Nnan-as d awal kan i d-yettader yiles, tili d amezruy yeddren, yes-m yettidir yidles, am rrezg n win i kem-iḥerzen, a tin icebbḥen iles. Wissen d acu-tt? Tura a wen-d-iniɣ, d tin nɛezza a tatuyt, ass-a i d-mmektiɣ, ur sqenɛeɣ s terbuyt, d tameslayt-iw ay bɣiɣ.